Mina lenyanga so ngiyiva nje lento yakho. Angiyiva baba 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 baba. Uyekela umfana kwende nje. Longakuva wona kunye ukuthi ngithi mina kuwe ngifuna kurecover kucala. Bese ngikhathi ngisubamba umfana ngoba nami ngifuna kudibambela mina. Ngeke ngibuke lolu shaya lomfana ngoba phela lesimo la ngibheke. Urecover ushaya intongontongo uyekele kwehlulile phela wena. Ngingako ngibite wena. Sengikhona. Asikho. Manje utasishaya nguwe wena. Ukhona ngisinawo. Futhi noma ungachayela lembube ngikade phela solo ngikufuna lokubafana lokhu. Lokubafana kutshathe kufunza funzile bese kutshela ngathi kwathi kakhulu. Thina nje ungathi ngoba sesaba dinga yinga thina ngoba sifunzana. Yabona mngani nami ngiyabona into ongisile. Base bethi inhlungu lokhu itawutiva wena. Ungabe ungi-understand ukuthi ngeke ngikhone ukumthinta lokho. Lobuhlungu lobuvuka nguwe. Into lobuvuka ngiminyalo. Kungako mina ngingeke ngize ngikhone ukuthi ngihlangane naye lo mfana ngimyekele. Okay ke mngani nami siyambamba nyana sengimbamba nini ngoba nami ngiyafuna ukumbamba ngentana. Anytime na umbona nje siyambhanqela. Siyambona siyamphitha. Mani ke mngani nami. Mina nyalo masiyana befuna masiyana ngoba sicala. Fika sembele sobabili ngoba mina wambetha wena. Ngikawe revenge ngake mina ngamshaya mina. Sho sine sengisho.